Chalet on, chalet mat me'm. Ur berr argant eus ho kwelet àrnain. N'eo ket gouli meuial met dam tost bout. Ne ouian ket mem penaos en em dennain. Un div suniad em eus paset e Italia e fin an hañv zo kaoz, netra suroc'h. 3 000 euro em eus debret, ya. Brav ur vro, ker un amzer, bourrabl un tavarnier, hag ur mat ur boued. Buan e vez diskoufiet argant, hag hep gouiet zoken. Bet on iselet d'ur meuront àr internet. 300 euro e chom din aveit ar siv miz. Bounner 'oar e kavan ma zud da sekour ganin. Mod arall ne ouian ket penaos e hellen bihan. Ma feurm zo paeet atav. 330 euro pep miz. Aveit ur paer bihan edan un doenn, ur verc'h, me lâr deoc'h. Ha kolletain ur yalc'had am beze ur blead paset aveit em lojañ. Tost 1000 euro ne welan ket ur liv anezhañ er blez-mañ. Ha dremen gwall war hor penn. Ankouaet am boa kas ur fichenn. Setu me tapet ha tapet mat. Prest e oan da reiñ kentelioù akordeoñ. Goulenn ur beut. Klasket em eus labourat un nebeut euriadoù e McDo, un tier pizza, tro wenn atav. Fo bout anavet gete pe bout kemiradino. Nann, er blez-mañ ne vo ket mei un dra d'ober. Sellet Per doc'h an Dispagn hag ar maer. Ge Jean-Jacques, ur studiour àr an arzoù-kaer, iem d'ur sadorn vintin àr ur marc'had. Mi eus sonoù gant ma akordeoñ ha eñ a ginnigo d'an dud sevel o fortelet. Piv marse e charaimp ur blanked bennak. Chalet on, chalet mat me'm. Ur berr argant eus ho kwelet àrnain. N'eo ket gouli meuial met dam tost bout. Ne ouian ket mem penaos en em dennain. Un div suniad em eus paset e Italia e fin an hañv zo kaoz, netra suroc'h. 3 000 euro em eus debret, ya. Brav ur vro, ker un amzer, bourrabl un tavarnier, hag ur mat ur boued. Buan e vez diskoufiet argant, hag hep gouiet zoken. Bet on iselet d'ur meuront àr internet. 300 euro e chom din aveit ar siv ur miz. Bounner 'oar e kavan ma zud da sekour ganin. Mod arall ne ouian ket penaos e hellen bihan. Ma feurm zo paeet atav. 330 euro pep miz. Aveit ur paer bihan edan un doenn, ur verc'h, me lâr deoc'h. Ha kolletain ur yalc'had am beze ur blead paset aveit em lojañ. Tost 1000 euro ne welan ket ur liv anezhañ er blez-mañ. Ha dremen gwall war hor penn. Ankouaet am boa kas ur fichenn. Setu me tapet ha tapet mat. Prest e oan da reiñ kentelioù akordeoñ. Goulenn ur beut. Klasket em eus labourat un nebeut euriadoù e McDo, un tier pizza, tro wenn atav. Fo bout anavet gete pe bout kemiradino. Nann, er blez-mañ ne vo ket mei un dra d'ober. Sellet Per doc'h an Dispagn hag ar maer. Ge Jean-Jacques, ur studiour àr an arzoù-kaer, iem d'ur sadorn vintin àr ur marc'had. Mi eus sonoù gant ma akordeoñ ha eñ a ginnigo d'an dud sevel o fortelet. Piv marse e charaimp ur blanked bennak.